Salam. Shalom. Damang dainang huria ni Tuhata na ni halongan ni Tuhata Yesus Kristus na adong di bagas joro ni Tuhata sadarion suang songoni na parsidohot melalui live streaming kami Parhado HKBP Bandung pasahaton selamat beribadah, selamat hari Minggu ma tuhita saluhna. Selamat hari Minggu. Ya mingguta sadarion ima minggu setelah hari Natal. Do topik pabotohon akka pabahenan ni Jehovah. Tamulai ma ibadata sadarion tabongoti ma martangiang nahohong. Amin. Marende hitasian buku Eden nomor 12 ayat sada 2 dohot walu. Hute-hute goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Akka diboto hamudo nama korhon habanyeton ni rohado pangujunan di haporsiaw muna
alai ikon adongdo ulaun naung sundenggan dihabengetoni asa tungtang situtu jalahala sisadok kamu akana so hurangan di manangaha martua do naposo na mangulahon sisongoni didapot tuanna di haroronai. Haleluya. Martangiang mahita ale debata amana di Banua Gijang puji-pujian hasangapon dohot hamauleateon husombao kami tuho marningot sileho-lehomi nabalgai tuhami jolma na di pardangolanon ima anakmu Yesus Kristus na sinuruni sian Banua Gijang alani hami gabi na dangol do ibana jalana pogos pola tubuh ibana di barani Betlehem asa mamora hami sai rajai jala tubuh-tubuh hami marhite-hite todin asa lam huida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anakmi. Amin. Tatangihon mapati ni debata na nienet sian buku sa na ginonggomon na asa tung dibaritahon hamu dengan ni harwaon ni di ibana naung majo hamu sian na hulom tu hati uron na halongangani disima sahatna atong rap mangidogugo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon naho bar tu patik nai ali Tuhan debata saya kagugu mahani mangulahon naho bar tu patik ni. Amin.
poti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujuluni habangsa habadiomi manopoti jala menganggukon dosa nami macai jojot huarsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami narwai dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumammu hami tuhamatean saleleng nileleng nai alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami asesaan ni dosa nami saluhna sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami do alani guarmu nabadiai ale Tuhan sai asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringat tu hasesaan ni dosata. Songonondo hatani Jehovah una ko mabiar ai ahudo siluluhoko nunga pola hujau guarmu ahu napunaho asangapon madi debata nadi gijang. Amin. Amin. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di buku Roma bidu 10 ayat 10 pitu rodi ayat 20 tajaha ma marsikat soring huapoi mahamu akadongan jagaho kamu ma aka namani kasih parsalisian dohot pargasipan mangalo poda naong ginuruhon muna jala pasiding hamuma nasida Aidada Tuhata Yesus istiwuloi nasida Tuhan nasida jala dipauto nasida doa akan asomboto hajahato mari telite hata nasida nauli jala natabu dipinggol ainu ngatar barita pangoloyomu tu salu nai ido halalas ni rohaku di hamuna alai naing ma di rohaku marbisuk tunadenggan hamu polin pasidikon narwa rapita
Alai ibuma rohasan di debata parani simbolisi tutoru ni pakuna. Didongani asih rohani Tuhan Yesus Mahamuna. Di sini masahatna martuado akan atumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tidak maha porsiotai songon nahina tidak kon nidongata sa porsiaon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah iyo ama parguna sa dosa na kumapalang doa au porsea di Yesus Kristus anak kita namate terpajol beribana di hau pinor silang ngatuat kubanduat turun pintutan namulak mamuru di hari patulukol nama naik di surga lahundu sisiam ini daripada Jehovah nama naik parguna suatu dosani di sini mai ibana kaya mamulak sobetutan on menghuni halak nama mulut rohok namate au porsea di tondi porbadia jangan saduria nabadia Ria kapan halak persen akan nabadia doa biasa sani dosa doa biasa mandok mulak mengurus dosa dan menolak memakai doa dia meluan nasura sudah. Amin. Shalom. Rosmadi Danang Dainang. Kabagina penting dihita di Minggu Bumi Hari Natal di tanggal 22 Desember 2025. Naparjolo di permingguan sadarion pemilihan sosial dihita tu keluarga Nyonya Susmawati Sutrisna dari Marpaung ruas daerah Opat Sarbuncit siaranunga merujuk ngolu amang Made Sutrisna ditiki naung salpu. Di hari Rabu tanggal 31 Desember 2025
maringanan di gereja tahun di Patupa do permingguan ujung tahun. Permingguan di Patupa 2 hari, ini pukul 10.05 Marhata Indonesia, nah paduahon pukul 10 lalu Marhata Batak. Patupa don pertanyaan keluarga di pukul 00 WIB maringanan di Bagas Tabe. Buku acara boima tabuat sian meja nihara taupa. Pilihan na tapapungu di pertanyaan keluarga tapa sahat na di gereja manang marhite transfer tu rekening huriatta. Di hari Kamis tanggal 1 Januari 2026 pukul 10 WIB maringanan di gereja tahun di Patupado permingguan tahun baru. Namangihut di permingguan ujung tahun tanggal 31 Desember 2025 Papungotaro tupak tahun naik baru tabalas nurhatta di padenganon ni Jehovah salileng di tahun 2025 laos mangido pengaramakian dohot memangoti tahun naik baru kita di tahun 2026 tapasahat na marhite amplop naong disagilom tuhita. Program distrik di hari Senin Marsogot tanggal 20 Desember 2025 masuk pukul 10 maringanan di ruang konsistori lantai sada Rukam di Papupado pembekalan penata layanan administrasi dohot verifikasi distrik tusude huria Saresot Bandung maniluhani amang pareses HKBP distrik Sepualu Jabar Tenggi tatangnya tenang anggiat merdalam dengan ulauni. Nah terakhir hari olahraga HKBP Bandung tapatu pada gamup hari Senin mulai pukul 10 WIB olahraga di gereja tahun ima bulu tangkis tenis meja catur dohot akta pernyaman kelompok tapatu pada di komplek Garjata di HKBP Bandungan Riama Hita sudah ruas Madahotisa Songanima tikting di bagasan mingguan dohotama nama masuk-masuk hita saluhutna amin horas. Marede hita sian buku ede nomor 490 sada ayat sada rodi salutna suhut papungu pilihan sada A doa sada B.
ate-ate doho pikiran muna di bagaikan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Shalom. Kadamang doho dainan hanggi pinaribot hurian itu hatang di minggu penghujung di bulan Desember 2025 tongon mai di minggu Duksipul hari Natal hatani dibatari kita tersurat mai di buku Parpesalmen Bidu 105 mamuka sinaisede satro dia onong tongonom medok disi tatangi homma puji habima Jehovah beritahu kamu maguarnai pabotoh kamu di tonga-tonga niaka bangso akka pabainan nai edeu kamu maibena palu hamuma parkinaloan upuji bena marnonangi makamu taringot tu halongangan akan abinahenai sudina tanggulo kamu magwarna nebediai marlas ni rohama akka namangalui Jehovah sisiri hamuma Jehovah dohot hagogon nai toktong ma lubi hamu buhina sa ingot tanumang halongangan akan ang binahinay akatada halongangan na ang binahinay dohot uhum akan naruar siya pamangan na hamua liak kapinopar ni si Abraham na posonay hamua li anak ni si Jacob akan na pinilik na tongonima hatay di bata akadangan do dainan urian na hinaholongan itu kata Kristus bunga kasalpuhon perayaan Natal di tonga-tonga ni Huriata HKBP Nebululi secara khusus di Huriata HKBP Dumon Natalima suarahon Papua naro asinirohan itu hatta roh asinirohan itu hatta menungguli tubuh ngolota perngoluan di pribadi lepas pribadi kelompok lepas kelompok keluarga lepas keluarga lasmar kita itu tema Natal di PGI Kristus datang untuk menyelamatkan keluarga roh tuhatai laho buahun keluarga ta berarti tentu sehari godang marisi pergumulan tentu sehari godang berisi akka persoalan nata adopi jala godang do tongon akka sinasiroha godang makana masa di tonga-tonga di keluarga ta di tonga-tonga ni perdalanan di gurutta nang di akka kelompok-kelompok ada khusus di tonga-tonga di Huria siapa boleh marimangatta bohado holong rohani di bata di Portibio di lehon anak nasa sadai asa gadup na porse di bana dapotan anguluan dinuain om matong minggu na berpudi di bulan bertahun 2005 minggu na berpudion di Togion mangita laho mangarisihi
muka musa riji-riji nyaka perjalanan di ngolu naktabolus marhiti asini rohan itu hatta ditawap asini rohaonon setahun belum perjalanan di ngolu dari somma itu giuk kita lahu mangarisi ahama sohot piona papainan di bata digulugda ay ido na nano di bangsa Israel marhiti parpesalmen ditogiyon na sida asa mangaris isude papainan di bata digulugda sida mengarisihi asalam corok na sida mengalui di bata asalam corok na sida patulungan na sa tiyaon na ito di bata nakpe ibagasan pangalaos diyon kok akang ulu na sida alay na yung tatap di ida las di sido di pasunggulkon akaahama na bui ingotombo papainan ni di bata ko dinasa tao pulunon di sima di paingot tuktuk itanuay akadia na papainan ni Jehovah nan sinalom di bagasan na sa tao no amang dot tamak kainang hangi pinariwat hurian itu hatta moli pasuk kutus songoni urasa idia ma naingot tita di sejarah nostalgia do manang di sejarah karya sukacita narong di guludda molobo tado unggingotan do kita dia ke sejarah-sejarah masa lampau na menyedihkan dohot akan nostalgia akhirnya benar di halak batak dohot dia ka paredium na besa idok dusoni diciptakan masih ada lagu untuk mengenang paingot tembuse anggot dia di halak batak ay diingot to do peito dabdadana ujui indah kan paingoton iti kira dadana rakmar meam-meam di hauma marlojong-lojong di bataki marsiadu di sini sahat na tukape diingot saat na tukap diingot itu HP-nya puluhan tahun ngarong na 50 tahun na salpu 20 tahun na salpu bakas 10 tahun na salpu endoro songoni kebetulan adong di huriat tahun nang marumus 72 tahun dan si huriat ta 20 tahun diingot dobe masa kanak-kanak jadi memang itu terdebudo mengikuti ala di pasunggul kong matu itanuay ingot na jo akama papay na di Jehovah na sinalom molo tarikot pusira atar maul do hitang do
kan? Atar malu di tamat doki. Ahama. Ay molo taringot tu si iturna tabayak kotong do kesenangan. Hagiot di portivi do ne tertabayakon. Haguason di portivi do ne terta patulukon. Ay lausido tong akan natabereng di TikTok i akaman inang kan? Baca tukuli do rohana, baca tukuli mau lihat kami wataman di basi toko saya buka kemudian nggak ada jam, nggak ada motor, nggak ada kuy, nggak ada sepeda, nggak ada sofa. Mengarang be, handphone, ngasih kopi suki lihat kok, alay bola ni, hebing lau manuri mana suadongin nak, terdisilu bersilap mbak, ilo diingot, pasu-pasu dah kurang. Rohana sorang dan diingoti dan diingot lupa di mana babuan nunga dilehon hahipason dilehon gugu dilehon terpenyumur dilehon di mana buino pena mengaluluyak karya di gol lado akan nasing dilekot di bena hay pasok balip sa parsakiton dilekot di bena buino pemangiyaki bena mulak tu na pasogit pajuk pangdua ka keluarga nakpiti na meragam akasi taonon pergumulan dolas di rohana dan diingoti Om manuai ngamang dot tamak kenang na di pasunggul kot tu kita asa markiti sianino naing jupangan ni debata hadiriot ta pribadi lepas pribadi jupangan ni debata hadiriot tai hadirion nama noktong di bagasan syukur gaberuk karma pamujion Diado pandidi mata. Sian rasa syukurido muka masyeni pamujion di belga ni holong ni roha di mata di bagai sang gulutta. Ay bolos sodok kita bersyukur amang dokter makenang. Berarti tak tahu tu memang dia do nabi nahi ni debata tunggu lutta tak tahu tu jala dak tarisi hibe upai buado gabe bangun wau satu tikio to pasol ada upaya gabe buya marsaor roa usen dua na asing pajup pangaudo keluargaku pajup pangaudo natorasu pajup pangaudo sude na makaholognya tarisi alai naga muncul di kita pola pikiran tamah ala memang kau hidup sehat ala memang kau kui kare juluk tinggal adong tinggal ekonomiku ala memang kau berguru be landa asing
kabat dok berarti olan ala di diriku. Itu doang. Kurian itu kata las disido kita mesti dipetunggulkan. Asa hati-hati kita. Hati-hati di penyakit lupa. Usia boleh bertambah, ya. Tetapi unang gaya makalupahon digabasa asin roh hari debata. Nama notong mangalehot tu kita tinggi para siano. Ay tinggi para sian tu bisa menarik di pasahat tu kita. Jadi mari kita sendiri boy kita totong menulikiti tu dirita laos pausor-usorhon dengan basa di debatana tu ngelukon berarti diparar lo PHP ngelukon diparar debatana PHP ngelukon naso sadia diaon na urajumi kok merlauk dosa markahurangan markasalaan markasileban sudah kah gulmi di golu alai diparar rope diparar rope HP. Makanya kita diberikan kesempatan dan kesempatan itu ingin kita pergunakan begitu indah, begitu baik di dalam kehidupan. Dan di situ kita ditegakkan kembali. Asatong, hati-hati kita mang, dotamak kainang, tu si Raja Holso. Ayo tu nang nama gibu, si Raja Holson, holan na Holson, gaya tiki, merlubi Holsoneng. Berlebih-lebih laos itu toh di Riason orang kol sohosoi terus di Riason di Babua juga nuk dapat Jepang dok iban. Jadi itu perlu dihati-hatikan namanya. Karena berkat Tuhan, anugerah kasih Tuhan itu bukanlah anugerah Holso. Nah, nak pemeragam na evolusi, meragam na tataon, merulah-ulat dua tatangigon, jala tahangulukon. Si bataru jumpak tu kita kepersahiton, si bataru jumpak tu kita horsoni roha, si bataru jumpak tu kita kahamaolon, ale laus rodo tong silas di roha, rodo nang olo-olo di bagasan mulutnya, rodo sudinai mergeti sore. Rodo sudah mergeti sore, alai di penegogoi, di patau, jala di batu, di patado hadiriota, di bagasan hajong tongata. Hidup paling gabi bui kita satu-satu nario, di bagasan kayu pasu berparsauran. Jadi hati-hati yang maksud tamak kenang, tu si Raja Holsoi, unang gabi kumudang Holsoi. Teberi tahun. Karena itu bukan anugerah Tuhan. Ai kata hutot tadui, biar birohat tadui.
Ketika kita takut, khawatir itu, maka kita akan semakin jauh dari Tuhan. Sini bana, lamdaw mahita sa Tuhani, ujung na postiro hatta, kirimot tabe, lamgur germa, dan jumpa kita bi. Asalan itu dijuhut itu kita markir itu pukul wine, jam itu, asal berita aku habal konna, berita aku hahuasonna, berita aku habuliaonna. Berita aku, tu saya luhut tu. Rodia kasudut noposo, generasi muda yang akan datang, supaya mereka juga tetap kuat, tetap mampu menjalani hidup yang lebih lagi. Sugut, sinetapun si sonario, upor surai, nakpe utenang, pakilalan, alani kecanggihan ni, aka elektronik. Mungkin lebih maju nasi dah sugut. Alai mungkin lamu posuk lah. Karena apa? Karena kita juga melihat perkembangan ini sekarang memungkinkan pengurangannya tenaga manusia untuk dalam pekerjaan. Alai dari pergunakan tenaga di mesin, tenaga di robot. Naman why? Berarti lam gudang mana pengangguran? Lam gudang mana mengalami kahabusukan di perekonomian. Ada perkerjaan. Berarti dituntut perjuangan. Dituntut terus perjuangan keras. Perjuangan keras dan menuntut untuk kepastian asa jupangan nasidah. Jelas ni roha di parmudonna. Perjuangan ini dituntut untuk kepastian bagaimana dia juga setia di dalam Tuhannya. Ujungnya mangalehon dirina, nguluna, pakirimonna, tutuhani, Tuhani mah namun Tuhan masa depan na tujul. Iba makinang doa. Alani mah bang kota makinang huria di tukatan. Tahamulatehum mah. Tahamulatehum mah saluhut dengan bahasa asing roha naung dipergulutta. Alani asi doholong di rohani Tuhani. Tahu mulateo, maka mulateo ini ikut di bagasan toruk di rohan. Kerendahan hati. Unang gawe maka mulateo ini patunggu waktu kijang di rohan. Ikut di bagasan toruk ni roha dong, rendah hati. Sido kita ditugi utong amang inang. Maka mulai ko sa luhut na. Di bagasan maka mulai kon ditoruk ni rohai di sima boy kita. Mamaki sa luhut na supasu di bata di bagasan haulio ni roha na marture tulomo ni rohana gabi makorkon las ni roha di kita.
taksongon na jut tabigi ay wasalam gudang perselisihan Holan ala di gaya hidup po. Kaya tipu do gaya hidup mah si perngulun na ungarga ujung na mertubuang na hosong mertubuang na elak late teal lokal nasing nai lumar tubuh sudi asalani do bang tamak kenang do batu kita nuai muse agar kita hati-hati dengan orang yang tinggi hati dan salah mempergunakan di harta berkat hati-hati atau melosongan itu orang bertamak kenang nuai tarajumi manuai pasu-pasu di debata di bagasa mulutau makor honde silas niroka di golunta jalanan pujian gue dia lupa di batasi patu kota si kadu pari nuai bokado asa martabah jalalam tubuh akka papahenan di jahoba di golunta tujuan nyario bokado asa martabah pasu-pasu dalam mertubuan digulutak kapapayanan di mata 7 liar naik nama tasampu konon tahun 2025 menghitung hari-hari nama kita naik botak tama tahun 2020 tahun natong dedap dope kita dia kepada digulutak Uhama asa lembar tebba pasu-pasui dalam lembar tubuhan aka papainan di bata di mulutnya disodo kita mamdut tamak kenang dan digil dan musisik kita ikut berusaha keras do kita menunjukkan yang terbaik di dalam kehidupan kita sesuai dengan perintah Tuhan. Batu Tuhan dulu kehidupan di sudah kita colma nomor pura itu lomo di rohan dewata alan ini ikut berusaha kita berusaha keras menunjukkan jati diri kita bahwa na situ dulu kita akan aposea natar kuat Kristen si untuk Kristus Yesus na batuduhon visi dan misinya di dalam holong kasih situ tusude akan berbunuh ayo dok dikata di bata di Markus 10 ayat 15 lahu mahamu beritahu kamu mah tusa luhut nasana tinoppa dakulat tu jolma tu nasana tinoppa berarti itu juga mengarahkan kita untuk boleh juga menghidupi kehidupan ini dengan mensejahterakannya. Ikut tak sejahtera aku sudah kehidupan tau.
ko pasinigot do. Tahi-tahi niya kasongon dungat na bertuloy. Na sampai masa aka banjir palok-palok na di Tapanuli, na di Aceh, na di Sumatera Selatan, dokter nasing neng. Banjir alai bagu punaka palok keheu gaya besudeu punaka pasu-pasu di Tuhata markite ke bagas namot hosa nakadongata na di bagasin situasi hamauloni. Di kedua kita melestarikan. Dogo pauli kodo tinggal. Ala di soto pe kita di tiki para senon di bawah jadi bata. Di soto kita di tiki para senon mengaluri malu-malu. Di soto kita di tiki para senon di hasiangan na melewo lahu boy Jeppangan damai sejahtera. Kau melusungoni tabauli ba tabaringkem ilus dedelektar lahu memberitakan hasangapun hahuason hagugun di debata tonga-tonga ni padahal ingulutda taulahum masaluhut na memang dotamak kena taulahum may dibagas sa lasing roka unang dibagas sa kepentingan pribadi alay dibagas sa lasing roka demi kesejahteraan dan kedamaian dari semua ciptaan Tuhan. Los di sido kita baju duhon hadir yotta babua nasai telumbu itu di Jahoba di bagasan asli rohani senido tabatu duhon babua nasai berusaha kado kita patu pakon daun buli di tonga-tonga di parmulut ta asa jupak kita haulion doh las ni rohay ima barita dahulu itu kita kadalang do dai nang haangki pinaribot puria di Tuhata apalagi di pason di bagujung ni minggu di bulan Desemberon tahun 2005 alani hobas mahita Obas mahita parsidohon memberitakan berita nauli parsidohon memberitakan hahuason habuliaon hasangapun di debata di tonga-tonga di ngulukta unang bitara jumi haguguun di pikiratta rohatta do padagingotta alay tara jumi mah na adong na diawon holan ala asing roha di debata sampindoy asalani kupaputo kumay susah luhut akka generasi nabang ikut Tuhan tama masuk-masuk amin martahin kita alayhi Tuhan namin mulyati rohan namin di ko toktong dapat dilihok ko hay pasot di guludan jur di pikiran doh roh gugu boy kami Tuhan saat ditikyor biarnya pindah badia mo roh sin dengan nabi ganub mata bertoko di bagas coro na pindah badia mo mabuji pasangapun kuar mula badia uhud makamulateo saluhut na dinggan di basam asli roham di guludan alay Tuhan
nungadi paingonto kami markite katam asaladi toktong mati roy pikiran nami markite totim asa sungkul rohanami aruar sepamangan nami lako pabotohon susah lukut na kau balik kami hingga di bahasa asini roham hagu go pasok di gulunan dalam senima jumpa kami mahadiriyomu nama noktong mamasu-masu dalam mendongani kami jago batukan nami toktong doh tunga tangamu pasat kami gulunai daing beton dinami dinaing pusat pohok kami tahun 2025 dinaholam mabilang ngakaryari nama kami Tuhan naing pungutan nami tahun na baru tahun 2020 tiup tangan nami masih tunggomos nabuah kami Tuhan papos rohan nami bagir-gir toti nami asa marki kita pos nirohai lampau kami padudukon kadirion nami pabua akan hinokok mudo kami jalan na tinobusmu pinaluap kami sian akadusa nami jalan upatari daw kami madiri nami pabua kami akay anak komo na sinurong mabaritaw ko isude akka na tinopam jala hagir-giro di torti nami i na pinagir-giro di torti mapargugui kami maparpisuhi kami patauhok kami patuluson sinakapan ni roham siya gulunan ali Jehovah Tuhan nami pada usia kami akan parmaran di daging dototi tahi-tahi sibulis perjakat asa toktong markasonangan ngulunan jala toktong dame pakilalon nami asa ukap buong nami Tuhan mamuji pasangapuk ko uhud makawulate ko sudi pasu-pasumi di ngulunan sisa na sa dosa pakalusyon namin asa tama kami kaburan di paso-paso di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuko amin. Mari kita laus tapapumu mapilihan tanda paduakon dokot pilihan amplop sosial
martangia ko mapiliata, martangia kita. Ali di bata amanami na di benua gijang. Hodo haroroani sa luhu sile hole ko nadingkat doho naso libasa na mauliutus. Upasa tayo masyan na nilihon mito kami pilihan nami to ko. Saya jalo may gabi uwap na husus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho para siya kami pilihan nun. Pati bulhon harazom mo dito ang atongan ni Kuriam doho di Portibion. Buhay marokanay marhite-hite tordem. Asalamu tanda kami gudang ni silekol-lekol nito kami. Asalam girgir kay madok moliate to ho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di benua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harazam, saya saat malam ni roham di benua tongon songon na di benua gijang. Lehon matu kami sadarin hanggang bulan siapari. Saya madu senami, songon panesanami di dosa di dongan nomor dosa tu kami. Unak kami tugit panghujunan, palua mahami sien pangago. Bulak mahamu di bagasat dami, jalo kamu mapasu-pasu siya debata. Di pasu-pasu jala diramoti tukat debata mako. Sodako tukat debata mabuhina tuho, jala asima rohana midako. Dido pakko tukat debata mabuhina tuho, jala di pasor homma damena tutodem. Amen.